IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, surplus kami. Idol Dennis. Ada orang saya dari nagdumang legit nga tricycle driver iti Lawag City tapos sa nilaman ti Master List iti DSWD nga umawat iti 5,000 nga fuel nga ayuda manipod iti national government. Naminduan nga ada iti payout dagiti tricycle drivers team adalata dagiti saan nga nakaawat gabutawan tinaganda iti listaan lupay at dagiti nagpa-update iti DSWD sakbay pa iti panag-payout dito ngayon nagsalinay nga saan natin iraman iti naganda agreklamo dahil na dumano apay nga saan dangan iraman ginto matadamit tayo dista manipod iti Department of Public Safety iti biyang iti PNP Traffic Division in langalong da nga makabang kumatiya pa ng update iti DSWD iti na ni forward iti listaan daputa dumot kay digitay ni iraman tinaganan nga saan mateng active tayo nga agpas-pasada at happen medyo dumang tricycle driver amangan sa nailinid laeng itiyak pa ng ipasa iti listaan iti mawat iti ayuda sud gabo na kalikagong dangal lalawan iti dakamat nga banag iti agdama ang mga namal sa mga nakawat iti sa balindog at basada kit miraman danton na makawat sa 1,000 pesos needed manipod ti National Government of MT DSWD. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.